Indonesia menjadi tuan rumah Asian Games ke-18 yang berlangsung pada 18 Agustus 2 September tahun 2018 di Jakarta dan Palembang. Maskot gelaran pesta olahraga bangsa-bangsa Asia kali ini ada 3, yaitu Bin Bin, Atung, dan Kakak. Tapi tahukah kamu sejak kapan Asian Games memakai maskot? Ya, saat digelar perdana di New Delhi, India, pada 4–11 Maret tahun 1951, Asian Games belum memakai maskot. Penggunaan maskot Asian Games pun belum hadir pada edisi kedua, di Manila, Filipina, pada 1954. Rupanya hal itu berlanjut hingga edisi ketiga hingga ketujuh, baru pada Asian Games ke-9 pada 1982 yang secara kebetulan berlangsung kembali di New Delhi, India, era pemakaian maskot dimulai. Penasaran kan seperti apa maskot-maskot Asian Games dari masa ke masa dan apa saja arti dari pembuatannya? Berikut kami rangkum secara ringkas dalam bentuk infografis mengenai maskot.